nga dadya heavenan. Um, Mang, nakapasan ako. Siya ti sumarunong mat kanya magwalin nga mestra. Ituloy ko mati. Inka inrugi. Siya ti mang ituloy yan, mang. Amo nga nakaragagsak ka. Nga magkita mo nga nakapasan ako. Kani, papang ko, ma'am. Thank you, pang. Urayawan ni mama kat. Ang karkarigatan naklita nga pinagadal. Sabay ko mata. Dito nga pa nakapasakit. Paragsakan ka unay kanya pang. Tauray na awan ni mama kat ang kamot pulos nga. Nagkurang. Ti panagayat ka da. Amin nga masapol ko. Amin nga kayat mo. Pamilya, trabaho, pagadalan ken pagayam. Tinagbaling nga inspirasyon ni Unica Cyril Trinidad iti panagtake na ti licensure examination for teachers iti napanabulan ti Marso ita atawen. June 20, 2025, nagturpos ti Bachelor of Elementary Education kas top 2 iti batch da ken cum laude iti University of Abra Bangged Campus. June 2025, nakastrek a kinder ken grade 1 teacher iti Basic Close Creative Learning Center iti Bangged. September 2025, tinaituding a board exam kalpasan ti panagturpos na. Ngem gapo iti panagdudwa na iti kabelan na, ad-ada a pinili na ti saan nga exam. March 2026, nagtake isuna ti let. Ado nga challenges, ma'am, maglalo no, ada ti school event mi ti weekends, no, ada ti event mi ti school ti Saturday, hanak mat nga maka-attend ti review mi di jay review center. Ada pay no kasday nga mariknak matunay ti bannog ko, ma'am, hanak mga makapanti Sabadon ta very drained nak mano kasday naglalo no ado ti mararamid. Iso nga ti challenge kanyak, ma'am, ket no kumahanak nga maka-review tapos magilgil tinak. Kasi mapanpanunot ko nga alahanak man nga napanan, what if daytoy nga hangko nga papan, iso ti agbalin nga rason nga hanak nga makapasa. Ngam, thanks to God, nakapasanak mo, thanks to Review Center, TBRC Abra, ma'am. Ket ita, may sa isuna kadagiti 18,376 ang nakapasa iti elementary level. Kadagupan kadagiti 32,796 examinees. Idinto 45,001 wenno 73.10% tinakapasa iti secondary, kadagupan kadagiti 61,561 examinees. Madandanagan akon, ma'am, ta. Nagado ti agpo-posen, ma'am, nga nakapasadan. Tapos shock, uray ko nga, adamang ibaga kanyak ti congrats. Nga nakita dan nga danagan ko. Tapos co-teacher ko, ma'am, nga maysa, timawagan, ma'am, nga congrats, teacher, kunanan, ma'am. Amo na nga nag-take ka? Amo na, ma'am. Congrats, teacher, kunanan, ma'am. Kat ko nakmat, haan pa'y, teacher, awan pa'y nagan ko, ang ko pa'y nakita. Ama, nakita ko, nakapasakan, kunanan, ma'am. Kat isend ko kanyam, isend ko, kunanan, nakinitak na jig pa'y, so tinagan ko, ma'am. Yung reaction mo ito yayin? Nakaragragsakak, ma'am, nga nakapasana, kasi dak ma-imagine, ma'am, no anya ti mariknak tumot no hanak man nga makapasa. Iso nga agbutengak nga maamuan ti tatao nga nag-take nak ti board. Kay suna nga anak ni Unica, babaen kadagiti proud parents a Marie Trinidad ken Rosalinda, Manipod, Barangay Calaba. Numan pay dati a cancer survivor ti inana, tawen 2022, pimusay daytoy gapo ti komplikasyon. Ken nagbalin daytoy a motibasyon ken ni Unica nga ituloy tarapaap na nga agbalin a mestra. Ken idilaeng kalman death anniversary ti inana. Dahil di pa nakatay ni mamang ko, ma'am, kat haan nga naging, never ko nga pinanunot nga isardang ko ti agbasan, gapot awan ni mamang kon. Gapot ti pampanunutak, awan man ni mamang kon nga inspirasyon ko, adda pay mat ni papang ko nga agor uray pay mat ti panag-achieve ko ti biyag, ma'am. Siguro, ma'am, emotionally naapektaran ng DJ nga epekto na, ma'am, kathan ko nga in paturay nga talaga nga maapektaran na ti panagubrak ti motivation ko nga makagraduar. Han na nga naapektaran. Actually, kat mas naging eager nakpay nga
agbasa. Napalaos met ti ragsak ti amana, asipod idi saan ang nagdudwa ti kabailan ti anak na. Kasi naganak mo at kit naragsak. Ti nakarwar tubing. Kailang makatiwa. Kasla agas na kita ikuha, nagrigat, naganak, ubing, nagadadal. Proud ka ma'am da ka. Nga nalaing mo iti ubing ko. Kuha na ipasana mo ti board na. Natulong niya po. Kailang mo ta. Naragsak kuman, bakit nakarwar di ubing ta. Ragsak ka unay kuman, da ka pa lang si bibiyag. Iso lang ti anak ta. Makaadal. Ibilang Met University of Abra Bangged Campus, adakkel adayaw tinagunod da anang nga to a rating ti let passers. Iti record, 40 dagiti nakapasa a first-timers iti elementary, wenno 90.91%. Idinto 92 ti nakapasa a first-timers iti secondary, wenno kabatugan a 92.93%. For our Bachelor of Elementary Education, we are so happy nga nagngato nga talaga ti passing rate mi. Out of the 44 who took the exam, upat lang tihaan nga nakapasa. And happy kami nga ni Unica nakapasa isuna since she was our top 2. Cum laude rin siya last time. And of course, for all the other passers, we are happy kasi it's another accomplishment for us. Ti balay giita ni Unica, ken dagiti pada na alet passers, ket saan apatingga ti ambisyon da. Kasken kwa na, rugin daytoy ti panangragpat da, tinangato nga arapaap, para iti pamilya na. Kaya't kumit nga pagyamanan, ti Divine Word College of Bangged, ken ti Assist Bangged Campus, pagyamanak pay, ti ayan ko tatanga pagwo-workan, Basic Clues Creative Learning Center, course dagiti pupils ko idi, ti kinder and grade 1, and their parents, and of course dagiti co-teachers ko nga very supportive. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.